Dicen que el primer pecado nació de una manzana. Pero el mío nació de un beso frente al altar. Aquella tarde el sol se filtraba por los vitrales, tiñendo el aire de un rojo sagrado. El padre Gabriel me miró con esos ojos que nunca deberían mirar así. Yo estaba arrodillada confesando mis pensamientos impuros, pero su silencio me confesaba los suyos. «¿Temes al deseo, hermana Lucía?», susurró. Su voz no era humana. Tenía algo de rezo y algo de fuego. Sentí que el mundo se detenía. Las campanas sonaron a lo lejos, y en ese instante su mano rozó mi mejilla. Fue apenas un roce, pero el aire se volvió carne, y el cielo, una habitación cerrada. Mis labios temblaron. No sé si fue él quien se inclinó, o yo. Solo sé que el beso ocurrió. Un beso tan lento, tan puro, tan condenado, que el crucifijo sobre nosotros pareció gemir. Desde ese día, ya no rezo para salvarme. Rezo para volver a pecar. El hábito cubría mi cuerpo, pero no mis pensamientos. Cada noche, mientras el convento dormía, mi mente ardía en silencio. Intentaba rezar, pero las palabras se derretían entre mis labios. El nombre de Dios se mezclaba con el de Gabriel, y ya no sabía a cuál de los dos invocaba. En mis sueños lo veía cubierto de luz, acercándose a mí con las manos abiertas, como si fuera a bendecirme, o a desnudarme el alma. Despertaba temblando con el corazón latiendo como si acabara de pecar. La sábana olía a incienso y a culpa. Me arrodillaba frente al crucifijo, pero cada vez que cerraba los ojos, sentía sus dedos rozando mi cuello, su respiración sobre mi oído, su voz susurrándome. Dios también siente lo que tú sientes, Lucía. ¿Era un ángel el que hablaba, o el eco de mi propio deseo? No lo sé. Solo sé que mi fe ya no era una cadena, sino una llama que me quemaba por dentro. Esa noche comprendí algo que jamás debí entender. No todo lo divino está en el cielo, a veces late debajo del hábito. Esa noche la comunión tuvo sabor a fuego. Yo me arrodillé frente al altar, intentando no mirar sus manos, pero el padre Gabriel temblaba más que yo. El incienso se alzaba como una niebla de deseo. El coro rezaba, las campanas sonaban, pero nada podía silenciar el temblor que nos unía. Cuando él tomó la hostia y la acercó a mis labios, el tiempo se detuvo. El cuerpo de Cristo, murmuró. Sus dedos rozaron mi lengua, y una corriente me atravesó. No fue fe, fue algo más antiguo, más vivo, más peligroso. Nuestros ojos se encontraron, y en ese instante el santuario dejó de ser santo. Sentí que el altar respiraba, que el crucifijo nos observaba con celos. El vino en el cáliz parecía más rojo, más denso, casi como sangre. Tragué la hostia, pero en mi garganta no bajaba Dios. Bajaba el recuerdo de su tacto, de su mirada, de su voz quebrada cuando dijo mi nombre en silencio. Esa noche comprendí que el pecado no siempre se pronuncia con la boca. A veces se recibe como una hostia que quema la piel. En el convento había un jardín donde las flores olían a culpa. Nadie iba allí de noche, excepto nosotros. El padre Gabriel me esperó bajo el viejo olivo, el mismo donde colgaban los rosarios castigados por el viento. La luna, redonda y blanca como una hostia gigante, nos miraba desde el cielo, bendiciendo lo prohibido. Lucía, susurró, ¿crees que Dios puede amar algo que el mundo llama pecado? Su voz temblaba, como si también temiera la respuesta. Yo no contesté. Solo di un paso, luego otro, hasta sentir su aliento mezclarse con el mío. El silencio era una oración rota. Cuando su mano rozó mi cuello, el aire se llenó de promesas. Me abrazó como si buscara refugio en mi piel. Y en ese instante entendí, no había cielo ni infierno, solo un cuerpo buscando consuelo en otro. El jardín se volvió Edén y nosotros, dos nuevos Adanes perdidos entre sombras y pétalos. Las flores se inclinaron, las hojas murmuraron, y hasta las estrellas parecían inclinarse para no mirar. Esa noche no besamos con los labios, sino con el alma.
Y cada roce fue una plegaria que el cielo prefirió no escuchar. No todo lo que se confiesa debe ser perdonado. Esa tarde el aire olía a incienso y a miedo. Me arrodillé frente al confesionario, sabiendo que mis palabras podían salvarme o destruirnos. Del otro lado, el padre Gabriel respiraba lento, como si cada aliento fuera un secreto que pesaba en su alma. Padre, he pecado, dije. El silencio fue tan profundo que juraría escuchar su corazón golpeando la madera. Háblame de tu pecado, hija, susurró al fin. No pude evitarlo. Mi voz tembló. Le hablé de las noches, de su nombre entre mis rezos, de las manos que buscaban fe y encontraban fuego. Cada palabra fue un beso que se hacía carne dentro del confesionario. Entonces se escuchó un crujido. Alguien del otro lado del muro contenía la respiración. Los pasos huyeron por el pasillo. Un suspiro, un golpe de puerta, y el sonido de las campanas anunciando algo que ya no era oración. La culpa se hizo real. Gabriel abrió la celosía, me miró con ojos de abismo y dijo apenas: Ya no somos suyos, Lucía. Somos del pecado. Y supe que el cielo había cerrado sus puertas, pero el infierno nos esperaba con los brazos abiertos. A veces el infierno empieza con un Ave María. Me encerraron en una celda húmeda, sin luz, sin voz. Las paredes rezumaban agua y silencio. Decían que allí encontraría la redención, pero solo hallé el eco de su nombre, Gabriel. Pasaban los días y las oraciones se volvían cuchillos. Cada rosario era una cadena. El obispo me visitó una vez, con los ojos llenos de desprecio y miedo. Dios te perdonará cuando olvides al hombre, me dijo. Pero ¿cómo se olvida un milagro vestido de pecado? Cada noche cuando el viento soplaba desde el claustro sentía un ardor en el cuello. Allí, justo donde me había besado, una marca se encendía como una herida viva. El signo de su amor. El sello de nuestra condena. Me obligaban a rezar sin descanso. Padre nuestro que estás en los cielos. Pero en cada palabra escondía un deseo. En cada lágrima una súplica. Y una noche entre sombras juré en silencio. Si el cielo me castiga por amar, haré del infierno mi santuario. Porque prefiero arder por un beso suyo que vivir 1000 vidas sin sentir su fuego. Cuando recé aquella noche el aire olía a su piel. Mis rodillas sangraban sobre el suelo de piedra. El crucifijo me observaba desde lo alto, impasible, como si disfrutara de mi agonía. Pero mis lágrimas ya no eran de culpa, eran deseo disfrazado de oración. Perdóname, Señor, susurré por buscarte en un cuerpo humano. Cerré los ojos y vi su rostro. Gabriel. Su voz aún vivía dentro de mí, mezclada con el murmullo de los salmos. Cada palabra santa se convertía en un gemido, cada plegaria en una caricia invisible. Sentí que algo dentro de mí se rompía, o tal vez nacía. El miedo, la vergüenza, la fe, todo se fundía en un solo temblor. El cuerpo rezaba a su manera, con espasmos, con fuego, con verdad. Por primera vez comprendí que la divinidad no siempre se encuentra en la pureza. A veces se revela en el temblor de un alma que no sabe si está amando o pecando. Me abracé a mí misma, temblando, y susurré su nombre como si fuera un salmo perdido. Porque aunque mi cuerpo estaba roto, mi fe seguía viva, ardiendo con su mismo fuego. El ángel que se me apareció no tenía alas, pero sí la voz de Gabriel. Esa noche el sueño me llevó a un lugar donde el cielo ardía. Caminaba descalza sobre un suelo de ceniza, y cada paso sonaba como una campana rota. Entonces lo vi. De pie entre las sombras con los ojos llenos de luz y pecado. Lucía, dijo, ¿cuánto más vas a rezar a un Dios que te quiere de rodillas? Su voz era una caricia que dolía. Quise huir, pero el aire me envolvió, tibio, perfumado de incienso y fuego. Su mano rozó mi mejilla, y donde me tocó, la piel brilló. No era un hombre. No era un demonio. Era ambos.
El cielo no te escuchará, susurró, pero yo sí. Ven conmigo. No te prometo pureza, te prometo verdad. Sus labios se acercaron y cuando me besó, sentí que algo dentro de mí se desprendía, la culpa, el miedo, la obediencia. Desperté jadeando. El crucifijo de mi celda estaba caído. Y en mi cuello, la marca de su beso ardía como un sello. No sabía si había soñado. Oh sí, esa noche el ángel caído realmente vino a salvarme del cielo. Bajo el agua nuestro pecado se volvió promesa. El río detrás del convento brillaba bajo una luna herida. Yo había escapado, guiada por una voz que conocía demasiado bien. Y allí estaba él, Gabriel, de pie en la orilla, con el hábito desgarrado y los ojos llenos de perdón y condena. No dijimos nada. El silencio lo dijo todo. Él extendió la mano y yo la tomé. El agua nos envolvió fría al principio, luego ardiente como la memoria del fuego. Lucía susurró: si el cielo nos niega, hagamos del agua nuestro altar. Sus labios buscaron los míos. El beso fue lento, eterno. Sentí su respiración mezclarse con la mía, su pecho golpeando contra el mío como si dos corazones intentaran rezar juntos. El agua nos cubría, pero no ahogaba, purificaba. Cuando emergimos, ya no éramos sacerdotisa y penitente. Éramos dos cuerpos renacidos del mismo deseo. El viento nos abrazó como si el universo hubiera aceptado la ceremonia. Y mientras él apoyaba su frente contra la mía, supe que no había marcha atrás. Habíamos sido bautizados, pero no por Dios, sino por el pecado que nació de un beso santo. El silencio del convento pesaba más que cualquier cruz. Nos descubrieron al amanecer, aún con el aroma del río pegado a la piel. Las campanas no llamaban a misa aquella vez, llamaban al juicio. El obispo, rodeado de velas y miradas frías, nos observaba como si fuéramos animales recién salidos del pecado. Gabriel estaba de pie con las manos atadas, pero en su rostro no había vergüenza, sino fe. Una fe distinta, hecha de fuego y carne. ¿Te arrepientes, hija?, preguntó la voz del obispo, tan seca como el incienso quemado. Yo lo miré y luego miré a Gabriel. Me arrepiento de no haber amado antes, respondí. Un murmullo recorrió el salón. Algunos rezaron, otros escupieron al suelo. Pero Gabriel dio un paso adelante con la mirada fija en el crucifijo. Si el amor es pecado, dijo, entonces Dios también lo es, porque nos hizo capaces de sentirlo. Las velas parpadearon. El viento se coló por las ventanas y el crucifijo se inclinó como si el mismo cielo dudara. Aquel día no hubo absolución. Hubo condena. Pero al ser arrastrados lejos del altar, supe que el silencio nunca podría juzgar lo que el alma había dicho en voz alta. De mi vientre nació un secreto que ni el cielo quiso borrar. Pasaron los meses entre sombras y rezos forzados. Me recluyeron en una capilla abandonada, donde las paredes olían a humedad y penitencia. Pero dentro de mí algo crecía, algo que latía con la misma fuerza con la que Gabriel había dicho mi nombre. Las hermanas susurraban que era el fruto del demonio. Que un hijo nacido sin bendición debía ser borrado. Pero cuando apoyé las manos sobre mi vientre sentí calor. No fuego, sino luz. Una luz que me hablaba sin palabras. Una noche el niño se movió por primera vez. Y en ese instante todas las velas del altar se encendieron solas. Las llamas danzaban suaves, obedientes, como si reconocieran una presencia divina que la Iglesia había negado. Lloré. No de culpa, sino de revelación. Comprendí que el amor, incluso el prohibido, también puede engendrar milagros. Cuando el obispo vino a verme, lo miré sin miedo. No es un hijo del pecado, le dije. Es un hijo de Dios, que decidió esconderse en el deseo. Y mientras el niño pateaba dentro de mí, supe que el cielo, por más que lo intentara, nunca podría borrar lo que nació de un beso santo. Si amar es un pecado, entonces quiero pecar para siempre.
La noche de mi muerte olía a incienso y lluvia. Me llevaron a la capilla donde todo había comenzado, ahora en ruinas, como si Dios también hubiera abandonado aquel lugar. En el altar roto ardían 2 velas, y frente a ellas, de pie entre las sombras, estaba él. Gabriel. El tiempo no lo había vencido. Sus ojos seguían siendo los mismos, una mezcla de fe y condena. Caminó hacia mí sin decir palabra, y cuando sus dedos rozaron los míos, sentí que el mundo entero se arrodillaba. Lucía susurró: el cielo no nos perdonó, pero el amor sí. Nos besamos. Lento. Desnudo. Final. El aire tembló. El crucifijo sobre el altar sangró una sola lágrima, que cayó sobre nuestras manos entrelazadas. Afuera, el viento gritó como si los ángeles lloraran. Entonces lo comprendí, no había infierno ni paraíso, solo nosotros, suspendidos entre la culpa y la gloria. Cuando la última vela se apagó, mi cuerpo dejó de pesar. Gabriel me sostuvo en brazos, y en sus ojos vi reflejado un cielo nuevo, hecho de carne, fe y perdón. Ese fue nuestro último sacramento. Un beso eterno que Dios por fin se atrevió a mirar. No sé cuánto tiempo ha pasado desde aquel último beso. Aquí donde las almas no tienen cuerpo ni sombra, todavía escucho su voz. Gabriel no está conmigo, o quizás sí, fundido en el viento que reza mi nombre. Dicen que el cielo no acepta a los que amaron más que a Dios. Pero yo aprendí que amar también es una forma de oración. Que un beso puede ser tan sagrado como una misa, y que el deseo, cuando nace del alma, se convierte en fe. Mi hijo camina entre los hombres. Tiene la mirada de su padre y el silencio del cielo. Cada vez que sonríe, una vela se enciende en algún templo del mundo. Nadie sabe por qué. Nadie entiende que los milagros más puros son los que nacen del pecado. Yo, Lucía, no busco perdón. Ya no le rezo a Dios, rezo a lo que siento. Porque el amor que quema no destruye, purifica. Y mientras esta llama siga ardiendo, cada vez que 2 labios se encuentren frente a un altar, el cielo recordará nuestro nombre. Y el pecado que nació de un beso santo.